Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ер пӀелг урагӀа хьалхьокхар. Из хьалхьокхаш волча сагага хьежжа, цо фу йоах, цунга хьежжа башха долаш ма дий из. Ламаза ташаххуд дешаш хана, «أشهد أن لا إله إلا الله» оалаш хана пӀелг хьалайба вай. Сенна? Дег чухь АллахӀ мара Даьла вац, меттаца АллахӀ мара Даьла вац, маьженца АллахӀ мара Даьла вац аьнна, тавхьида ишарат оал цох, указываешь на тавхьид, АллахӀ мара Даьла воацилга указывать деш наькъа тӀа да из. ТӀаккха иштта хьаденад из ламазга пайхамаро де. ТӀаккха ламазал арахьа из «لا إله إلا الله» оалаш хана а, из «АллахӀ цаӀ мара вац» оалаш хана а, цу хана из цунца цхьана хьалайбар иштта новкъа дац. ТӀаккха вай дувцар из мичад, тахан даьржа латташ я цхьа хӀама да, салам телаш хана пӀелг хьалайбар. Салам телаш хана пӀелг хьалайбар. ТӀаккха из суннатагахь денад мишта денад, масала, кулг, гаьнара сага кулг дӀахьокхар, иштта денад. ТӀаккха салам луш хана, «Ассаламу Ӏалайкум, брат», аьнна, из салам дӀалург дӀахайташ, царна ховш, цу тайпара цхьа хӀама хилча, кхы хьарам да, запрещено да аьнна хӀама дац цунга. Амма да тахан вай цига латташ пӀелг айбар иштта цхьа хӀаманца дац. Из мишта да, лакхе вагӀа Даьла яхаш маӀан тӀехьа юкъе даьнна да из, да, е бидӀат леладеш, е ахӀлул бидӀа болаш бола нах бий, муджассиматаш, хьашавияташ, цул тӀехьа таймияташ, ваххабияташ, тахан ваххабисташ оал-кх вай царех. ХӀана последний, из АллахӀ кхоллама тара веш йола цу бидӀат ахӀлой тоабий цӀи из, ваххабисташ яхаш я. Тахан-м цӀи дӀаяккха ма гӀертий уж, шоашта тӀера салафиташ да тхо яхаш. Салафит цар аьннад аьнна, ваххабист яха цӀи дӀаялац, хӀана программа латташ я. ТӀаккха хӀанз тахан вайцига кхы а дӀанийсъе гӀерт из тхо тӀарикъатах ца доахкараш яхаш. ХӀана аьлча Ингушете ши тоаба мара яц: ашаӀира, аль-ваххабия. И кхоалагӀа аш-шиӀа, кхо тоаба я тахан Даьла лаьтта, кхы тоаба яц цхьа. АхӀлу суннах йолаш йола тоаба аль-ашаӀира тоаба я хьа. Диъ мазхӀаба чухьнахьа, арахьа бола а болаш, фукъахӀаи, мухьаддисини, усулийини тоаба оал цох. ШиӀитий тоаба я, е муджассиматий, ваххабистий тоаба я. Ингушете пока шиӀиташ чубаьнна бац, ашӀариташ а ахӀлу суннах болаш ба, ваххабисташ а ба. АшӀариташ тасаввуф къоабалдеш ба. ХӀана тасаввуф яхар практика, хьа Ӏамала, шарӀано Ӏайла. А вокхар тасаввуф кхы-кхы хӀама да йоах. Дац из кхы-кхы хӀама, Ӏа харцахьа цӀераш техкар яхаш, Ӏа харцахьа хӀама леладора яхаш. Тасаввуф яхар дополнительно хӀама яц. Тасаввуф яхар ихьсан да хьа, имано, исламо Ӏабала болаш бола никъ на практике дӀабахьар мара дац. ТӀаккха цар латташ Ӏаламат я тахан вайцига арахьа а, цар йоах, АллахӀо лорадолда вай, Даьла Ӏарша тӀа ва, лакхе ва. Кулгаш, когаш долаш, юхь йолаш, бӀарг болаш, бат йолаш ва, ӀокӀал воагӀа, хьатӀавода, ца доахаш ва, дӀа-юхе ваха йиш я, форма мишта я ца хой. Адам пайхамар цо шийна тара кхелла вар. Кхы чӀоагӀа мишта тара веза, мича хов сона из. Царна юкъера каждый пункт иштта ва Даьла аьнна хьатӀайийшача кафир хул саг, Дала лорадолда вай. Ну, цу тайпара программа йолаш мазхӀабах бохкаш бола нах кафир ба алац вай, мубтадиӀ ба оал вай уж, новшество леладеш бола нах ба оал вай уж, къулбехьа доӀа беш, ламаз цар даа деш, ла илахӀа иллаллахӀ хьа мел яхаш хана. ТӀаккха цар пӀелг хьалаайбу, со Ӏарша тӀа вагӀа Даьла яхачарех ва хьона, хьо сох вий яхаш. Из-м хаьдда хьарам доларга, из бидӀат доларга, цунна отвечать де бидӀат доларга, из-м однозначно ма дий, цхьаккха разговор ма чий. ХӀана аьлча Даьла Ӏарша тӀа вагӀа яхаш Ӏа пӀелг хьалаайбой, цхьаккха рамкаш доахаш доацаш хӀама деш, хьарам долаш дола хӀама мукӀарло а деш, керастал долаш дола хӀама мукӀарло а деш, во доакъаш дӀачуводаш вола саг ма хулий. Цу жахӀил наха ца хара, из болх ца бовзара, царна Ӏузр я. Из хьукмаш ца довзача наха из ца хара, Ӏузр я, куфр яхача хӀаман чу ца вахара, е хьарам хӀама да цар. АллахӀ цаӀ мара вац яхаш Ӏа айбеш, ислам цӀена дин да яхаш Ӏа айбеш, Къуръан цӀена жай да яхаш Ӏа айбеш, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш хана ишарат на тавхьид айбеш хилча, цун мара яц из, желательно, нежелательно яхаш йола хӀама. А лакхе вагӀа яхаш айбеш бола пӀелг, хаьдда хьарам хилара е, новшество хилара е, керастала гарга хилара е разногласи яц. Цудухьа шке пӀелг оашаш мишта айбу ха.